Agi ngenang berita nya, Sitak Santubong deka ngasai transformasyen pengudah Perintah Sarawak merambu ngaga jalai baru empat arung ari selingkut Jalai Yayasan Sarawak nyentuk Pantai Damai nyengkaum ngaga jematan baru Santubong. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, projek nya sebagi ari pengeransing ngemanah rentayan jalai sereta meri pengelantang ngagai rayat sereta ngemuntang pejalai peranak enggau temuai kia. Gaya kita kini tu gelumbang. Gelumbang kena iya. Udah iya jam iya lagi. Jadi kita nak mualah jeraya baru daripada bulatan Yayasan Sarawak sampailah ke Pantai Damai. Jalannya empat lorong. Dua, dua. Dua lorong menuju Kuching, dua lorong pergi Santubong. Dua lorong. Empat. Makna tambah jambatan. Jambatan Santubong polah. Munda ni apa dua lorong? Terpaksa bolah jambatan Santubong. Iya madah munyi nya ba pengawa nyuak kunchi Rumah Spektra Permata RSP, Skim Nangkir Genturung Pendiau SPK Santubong ditu Hari Lima. Nambah ke nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madah jalai baru nya deka disikap arung khas ungkup Transit Aliran Autonomi ART sereta arung khas motosikal enggau ensikal. Berebak enggau nya, iya minta kerejasama peranak menua sepanjai timpuh ngaga projek nya ti deka dipejalai ba timpuh beberapa taun ti deka datai. Iya nyemetak madahka projek nya ungkup pemansang sitak Santubong ti bisi pengulih nyadi antara palan tebilang ba mengeri Kuching nengah pemisi taman arkeologi sereta perambu ngaga jelatung panjai alai kapal belayar ti disadang ulih matak mayuh temuai kia. Sama datai Sapit Premier Sarawak ti mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Penyeraris Projek Ungkup Ejensi Pemansang Kandang Menua, Kunsil Mengeri Kuching Utara DBKU enggau Pekara Islam ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Pantai Damai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Chairman HDC ti mega Adun Balinyan Abdul Yaakob Arbi, Tuai Pegawai Eksekutif HDC Fati Hambali sereta pemesai bukai.